Estar debajo de un árbol mientras llueve y caen rayos es completamente peligroso. Esto se debe a que la electricidad de un rayo siempre buscará la ruta más cerca que lo lleve a donde caer. Los expertos en clima, como los del Servicio Meteorológico Nacional, recomiendan evitar el campo abierto y que busquen un refugio inmediatamente. En lo posible una casa o un edificio. Si encuentras árboles cercanos, refúgiate debajo de los más cortos de estatura y aléjate de los más altos. Por lo general, los árboles más altos y robustos son los más inseguros durante las tormentas eléctricas generadas por las fuertes lluvias. También es necesario alejarse de cualquier otra cosa que pueda conducir electricidad.